แหล่งสุดที่เรื่องสารจมาลงปริวัติอัตโนมัติเลยดังเดียอเมริกา development block อาศัยแหมไกตาสัมปริดากิสุกัจลังญี่ปุ่นเกรักกัจหังการดอมการวิพากษ์แต่มาลองเป็นลิสามีรันนี่ที่มึงปีนอนอาจุยท่าเบียร์ตังตอนเป็นปีร์เทอดังปีกิอุนปลุกเพเรเมเมโควิด-19 นักกิโซปูทอดโมนิตอังบงโจปานิกาจิอุนภัยนักกิบัดปมาจอกอาสามสเตทดิเซสเตอร์แมเนจเมนต์ออทอริตี้เป็นกับปัททิกปอนอานิติลิหินีเป็นกุลัดกังหับอาลัมตัวเต็งเป็นการบีอังลงละเป็นเวสการบีอังลงอังกังลงสิตามิกังหับดุนโควิด-19 นักกิโซเป็นกัจจิงไรเจียพันปุระการบีอังลงละเป็นเวสการบีอังลงอังกังฟินีอานิติลิหินีอัปปอร์เป็นกุลัดให้หุยอิงหับดุนadun tu public transport system sorkar pen aron kapathik pon phan phokep aphai asi chathap long cha jipu alam toya tengtensi public bus ka chathap aphai ta thekpon lo Nilip MSC constituency kapalo koilamati pen kilometer square circuit an bakahelo langso teroi arong asan chamalong piniani anta kaching thura tomot japtam dela Karbi anglong ato kano kido arada tuma phan pariwartan mate kaching thura tomot japomlo Lason thak si Nilip MSC constituency along ta tower pen chenglok asan kaching thura mo kidam tang arni pen lang dam lote non ki kaching thura mo pinang long dun lopusi rong arada tom pen pachini sitame lasto kaching thura tomon pinang an arong along kele dam deta dola Kidam tang 1991 aning kan pen kachukim arong upper degrum ahawar pen kilometers ke thom an kahelo langso teroi arong piniarni anta kachelenga towar dolong merihing PMAYG RCC ringwell pen sodar anta avelang pusi pherangke kahumri damahot ningki duk ala nang chethandon ta pining pen an ke ningkan ingkoi rai si chok er lo nilitum non an ta hem su ta long le Ali dalong le nilitum kidu ka sik sak thek tik la si non nilitum phan ali nang pithek ima ako labangso hemso pinini sitame labangso ke long jia phan nangi pi jia phan nang pithek ima pusi nilitum dana chuning ri dun lo ladak nilitum kidu padon thom ve sitame nilitum kidu ka sik sak thek tik nilitum ke claim ke dam ta nilitum to wara ve na hok pe dam sita la sinili tum phan nang kirap dia phan si nang chu hang du nang la sila so arong san choma phan Karbi anglong tomot council along arpu ke do ke the ke dinga tum prap chin pen kaching thura tomon nang pale son tim ning arong jipusi ningje la so kisung ke ni tum arnam sinang te jok lo la so stame rong la da pinang an adon du sitame kat elo sitame nini tum doni don thom du kan si pithir bom si non to wara velang mi tan long populo setami current ni chok setami roidun setami long le la pena son hem su pe ni setami la buke thang ta nang le la pen lang pe ni setami thang ta nang le job kar pe ni ta hang nun lo setami ni thang ta long de la si la pu na thuke atok po ma si non mat munit kom ma si thang ta ahitin me setami kelang ponavi Tami ni ditumpu lokhonan seria pen da hilo chat pen mi thanga khondo lukhiram parlay grum arong ben ta hilo chat lo la sini tum lang suteroi don thom ki do idon ke nili amalo sinong tia hem lo la pen ke dak rong hang hem la pen rong phar hem don thom ni tum ki do ki thak la pen ki dam ali puduli ka vi kom ka siksa ka li la pen karen nang le la sinang le tum government pen nilitum phan ali lapen karen nilitum phan nili piponima nilang ponima posi Nijang Karbi anglong Amri constituency kapalo Amri development block asahem kaiketa samprida pherangke abatai kahumri dama hota chokomara tama pha chitong dam de lapen Amri araratum akinang sot asai dosita kachitong dam de aphong ki dopika puthak pherangke pirata nipen biertanang pale Amri development block asahem kachibang veratum ki inut banghido apeng sahem kilang abang chokirar atum do anpar ke akapre kachokomatum sahem amachi bangbe lason henloma development ke klempon lason prote kosonse kaching turbo
Karbi Anglong Tramos Council pen langdun prongta jok poma la pen development scheme hai hui ta kosong si kekle patun thekpo pusi amri ahawar jrok tok ara tum pen kalju padu video sitame sai hem pen so cost notice of batai ki pisitame jethanlet wangwe accountant pen danglok LDA la pen ke akapre ka sai khia tum tame sai hem ke ba jumpik hem to joy pen bainong to en bom non putok Karbi Anglong Tramos Council pen lamtoi ki thoma puta matha dame me puta jrok tok ara tum pen ningjerinti sai hema choko maratum kidam tanga chiklo ateng pen langdam purote nini sai hem wangamat attendance register along signature chipila puta alam clam gram sewak lapen gram sevika atum ta fir do et pusi chethan rinti seta matha dame me athe alang litum ta fir chedamune damde lone thanga birta longdun de puta inut banghania choko maratum pen therangke kamri damahut chethan dun lasti lasom achoko maratuma phan ke service rur ateng pen ing saivek nangji puta jerok dok araratum pen ningjerinti Kedam tang ani wathat langso municipal board kapalo ward number 7 along kedo longre rongphar arong amikar waisong be supi majuli bepi kaching koi pen se chilang nang koklo alang iphan adung are along se kilang un ajok guwahati rong supi gate hospital along se no namat kisu chilang nang lo bon taka duri det ajok se kachilang japhan anta tangka mahakawya kisum chetong nanglo laso ajok ning ke meatum kisu kachilang japhan kachirap dun japhan kisodet majuli bepi asar bura waisong bepen kachuni pado lasing ning ke meatum amtereng SBI branch along Dines Kalita amen pen account number 3172659469 branch code 7229 along dihin kirap ki pijia phan waisong bepen kachuni pado long le phelang ta jor thai lo bi go phak nhiều chơi nong chơi long ta jor thai lo ya si ave dat lo ni tum ta mane bang ke nang hang su bom lang ni tum kon ma ke thon dam hit ke mane truck cap an bag lo ba inke ni tum ta ave dat lo khan lo si nang tum tuliran rong hang tum sit ta me ke hai nang tum e jo rup sing tram tum ta sta me nang tum ta asap subang nang rabun tha mane nang ching hanun tha non hem chewan det ko lo inke no derlak nang la yo tang kala si upai dalo te hai sara tum ho nang chi ning ridalo ni tum ke upai dal ka mek ti le glam ho ayat ta dalo lo he dalo Majuli bepi kidam tang arni kopai kilang no ajok kampur along si jingkoilo tong sikot pen alang liphan nogao along anta se kilang japhan ponu sitame ki un e der ajok Guwahati Gate Hospital along ansi kiso chilangdam nanglo non an Gate Hospital along lak isira suri phokep an atangka ki pinangji dola laso atangka pachok det apiansi hem chewang longji lasi non kisunga pora hot solangdo araratum kachirap dunjia phan waisong bepen chuningri ke doji adi manta ave thu dalo ni tum ge jo aya sala se o so phan nang pa thek long nai pusi lan ber ta don derla ka pining e phan nali tum nang rap dun bet tang tenon malom so pora phan birtamu ington iksana chorol hoy pokchukor jinjin da nang na Igar koy, bong manay, bang sarak thani pokchukorong. Ko pipo no bong. Pipo lote. Igar koy ni pokchukore luti men, duway nang nang bidam thani chichakon elo. Ajo porto lo ke bong. Pharmacy jingkira po bunan ke. Dam lang no hi kilong beng puji minni. Pokchukor do way nang pidun tha. Lada ketok 24/7 open pu. Jiro anteng puduman. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni lewang sitame nilitum alon medical store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahen lo alon medical store Ijeng si Karbiang bongpen kang pucheng pharmacy. Labang so pharmacy reke 24/7 ingpu lapen ajat adawai le nang jisita ladak long ponikji. Lapen kelong le adawai nang li order pikang lote prapjin pen long ponikji. Lasi Difu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nang ritum tame humrig non. Anso se kachini jiaphan aber kipya number along humrig tame. Kona kulat si mithang Karbi pinding sumpot ang tompin kilongan po. Nang litong lapusong kema thaki sungdoma.
jong si do plote mathanani nangli tum humrik non pindeng sumpot akudadalong bangso akudadlong nangli tum Karbi pindeng sumpot pekok pini wampok chipan choi hongthor Karbi teum lek paikom jamburong pohum Karbi pers jamburong so Karbi bojpin Karbi bek lapen gamsa hi sitami long etpo lapen bangso akudat nangli tum anidang le humri zita inpuichi lasi prabjin pen humrik non pindeng sumpot akulat difuluru langso daily market opposite rangsena satu auditorium holalong lapen nangli tum ka order je aphan la ber kipia number long humrik non Dihina mopit putat bertalo wangtulo National Mourn Day Observation Committee Charging Prisek atom pentas sumila ronghang piaphan apran karmot abang phatoma phan arona tengpen sodak akang sai pinang jipuse kehang pado Lapen oklang no ardeng apran kedam nang kalitang sumila ronghang piaka jong rengdok reng ni pen kapedolong japhan arnamalong ahai hang pidon Lapen dipu cirikang nep yut atum penta aru niphai pli anile ajo por phai troxi apor malom katiki moasa dengpor Lapen sumila ronghang pi aphan apran karmut abang phatoma phan prap jinpen kamsai amut pajong prat nang ciputa kehang padu We want justice! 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 No justice, no rest! Sigurne bahwa pen siap kemang labang ke botakura pusu sudumhan nonamat kok hati wek ning busi nitum sigurne bahwa pen sami demand dudun lo eprang ke bangi fan sami lapusan tak angke akisung pupeda ning busi nitum sarkar fan tami isi demand dulo lapen luan order masa isi demand dulo basi prabjin pen labang so botakur pusu sudumhan israk nanggi laso diman bang itum akari lage Anpata Patra Disa Bazar along Patra Disa Bazar Committee KSA Bukalia District Committee lapet Amsu Karbi Anglong District Committee tumpenta aru niphai pli ani tili phora titim apor malong kalitang sumila ronghang piaphan kachiki modun lapen sumila ronghang piaphan chene kholopen apran karmut banghini tamaphan prapjin pen sodak akang sai pinangji pusi kehang padu Lada kalau makan itu ahin dak bazar committee pen stame nang sijuk dun pola pen ni tum tame nale tum kacha songolong ni tum tame an sose nang sijuk dunia phan ni tum ahin banta ning duk cipak lang konlo pining we lasi non tuliram ronghang kunon ba non kebang kedobom MLA birasing ning atum kunon nale tum arlenge thia tum stame lada katu kali along rada long apimang along kacipeng dunia phan baja kong orang kipidun thegia phan nali tum phan me chunung ri য'ত ৰহাত এজন শিশুৰ হত্যাকাণ্ড যি হৈছে এইটোত আমি অতি দুখ পাইছোঁ আৰু অতি দুখ পোৱাৰ কাৰণে আমি আজি অকল কাৰ্বি আংলঙত নহয় আৰু পাত্ৰা জিলাত সকলো জিলাত প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে আৰু যদি দোষীক কঠোৰ শাস্তি নিদিয়ে ফাৰ্ষ্ট আদালতত যদি ফাঁচি নাদিয়ে তেতিয়াহ'লে আমি ইয়াৰ পৰা জংগী আন্দোলন হাতত তুলিবলৈ বাধ্য হৈ যাম Lapenan Parta Japong LP Skura Longta aru niphai pli ani anikang sam apor Karbi Anglong United People Association Bokolia District Committee Ameku Surendro Tok Bipen Japon Linsi Kachiki Muamilur Kaipen Minute Isiapor Ang Kalitang Sumila Ronghang Piapan Kachiki Muasai Dengpon Kachiki Muapi Sumila Ronghang Piapan Apran Karmut Bangni Temapan Prapjin Pen Sodak Akang Sai Pinang Jipusi Kehang Madu Pini pen nitum kala Fasi pipeti kala apran karmu demhan nitum la kaci song tonte la pen ke la news live atum la paper media atum ta la so putha asam sor nitum bhan la so nang ke berthi la so bang nitum kicak oni la pen nitum kicak si news live atum ta non anta la so aputha non anta news piponte la so putha nitum karbia khai atum nitum la so pon ning dugo la si la ansu se itum karbia khai tum ta non ansu se tum ci song pona la apen ke hasi pipeti ke tum ington nang nei Dokmoka Police Station Kapalo aru niphai pli ani langhen korkanti adolong along ihum tata magic pen truck ahir kang tangrak pen kache tonga jok adi malong amat inut apran kedam nanga beta phrang ke rustom topi pen beta nang pale
Ada por phai sir kepra achitim apor malong kopai kelang ngajok ihum Tata Magic AS02CC2337 napen dang krehini atrak NL01L7670 kacitong ahir kang tangra kajok Doboka Town Ward number 5 Asor Nazir Ahmad Tata Magic handyman adi malong amat atrak kedang lapen dang prehini atrak a driver handyman lapen Tata Magic a driver chitame arenga hukiso par pikajok dokmoka PHC along ponpen puthot Guwahati ang tekelang Japan pon tulo kusi birta rebdunlo Pinia birta bang kila 5 kang ton ikla demi thangmi ruang thu